nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 12 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta rum 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jai Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw prat naw ladaw hta laban 15 rai nga ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Siraram Saran Gup gaw mying kaba gumhkawng ai Hindi ga shagawp sara langai rai nga ai. Shi gaw shinggyim nga pra masa hte makam masham lam hpe garam sharai ya ai wa mung rai nga ai. Shi gaw untouchability ngu ai n hkru n kaja ai lam hpe shi a laika hku nna gasat gala ai lam galaw lai wa ai. Shi a The Desire for a Flower ngu ai ga shagawp hta, nawku hpung kata makoi nga ai uhpung uhpawng garan ginhka ai lam a n kaja ai akyu ni hpe shadan shadawng lai wa ai. Shi a ga shagawp hta, Sukiya ngu ai rusai kaji ai amyu baw sang kaw na numsha langai mi gaw, machyi makaw grai machyi sawng lai wa ai. Nawku htingnu kata hta sak jaw da ai nampan hkungga hpe la lu yang, shi bai mai wa na hpe tsep kawp kam ai numsha mung rai nga ai. Shi a ra sharawng ai lam hpe kawa hpe tsun dan lai wa ai. Rai tim, shi a kawa gaw amyu rusai kaji kaw na re ai majaw, nawku htingnu de n lu shang ai. Shanhte a mungdan shanglawt garai n lu shi yang, amyu rusai lawu tsang na ni nawku jawng de shang ai lam gaw tara tawt lai ai hte mara rai nga ai. Rai tim, si wa hkyen ai shi a shayi sha a ra sharawng ai lam hte shinggyim uhpawng kata na pat hkum da ai lam a lapran garan ginhka na matu myit ung ang hkrum ai kawa gaw dawdan lam langai mi hpe galaw lai wa ai. Shi kasha ra sharawng ai dai nampan hpe sa la na kun, n la na kun ngu myit let, hpang jahtum e shi a shayi sha hpe tsawra ai myit gaw ari jaw hkrum na hkrit myit hpe dang kau nna, nawku jawng de sa na matu dawdan lai wa ai. Grai galu kaba dam lada ai nawku htingnu gaw bum ntsa e gap da ai rai nga ai. Shaning shagu poi galaw ai, dai du wa ai poi a matu yaw nna, grau tsawm dik ai nampan hpe hkungga jaw ai hte, nsam amyu myu lawm ai pyengdin ni hte dai shara hta htoi tu nga ai. Nawku htingnu de du sa wa ai nawku bu hkawm sa ai ni mung, kabu gara let Karai Kasang hpe shakawn nga ai nsen hpe na ai. Yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la nna, yubak mara ni hpe jahten kau ya ai nu e, anhte shagrau hkungga ga ai, nga nna tsun ai nsen hpe na hta na nna hkrit kajawng nga ai. Shi gaw nawku sa ai ni hte rau gawng ngwi ngwi rai shang lawm nang let, nawku htingnu kata de shang lu nna, Karai Kasang hpe nawku na matu shakut let, shara kaw nna prasat akyu hpyi hkungga galaw nga ai ten, Karai Kasang a nampan hpe lu la na matu shakut lai wa ai. Sara wa kawn hkungga sak jaw da ai nampan lu la ai ten du hkra, kadai mung n chye ai rai tim, chyoi pra ai shara kaw nna pru wa ai shaloi, shi hpe masha law law gaw nli n gat ai wa ngu nna dum chye nga ma ai. Nawku htingnu hta nawku ai masha ni gaw, Dawi gaw nawku htingnu kata e n san n seng ai wa re ngu nna ninghkap marawn ma ai. Shanhte gaw shi hpe rim la nna palik ni hpe ap kau ai. Palik ni gaw shi hpe tara rung de tang madun ai shaloi, tara rung gaw shi hpe mara nga ai ngu jeyang nna, 7 ya tup htawng jahkrat kau ai. Jinghku jingyu ni n chye ai sha, 7 ya tup htawng kata e nni nkri hkam lai wa ai. 7 ya na ai hpang nta de bai wa ai shaloi, si mat sai shi a shayi sha a hkum tsawp hpe wan nat nga ai hpe wa mu ai. Nawku jawng shing n rai, nawku htingnu langai ngai shinggyim masha hku n galaw yang, Karai Kasang pyi dai shara hte tsan gang mat na re. Nawku jawng langai shing n rai, nawku htingnu langai ngai a tengman ai lam gaw, matsan mayan ai, ra kadawn nga ai ni hpe matsan dum lama ai lam, madun lu ai, n lu ai hku na, chyam yu ra ai. Sut su ai ni hte arawng aya lu ai ni a matu, nawku hpung hpe woi awn na matu, loi dik na re. Dai zawn re ai nawku jawng ni gaw, uhpung uhpawng ni tai wa tim, Karai Kasang a chyeju lui ai lam ni n rai mat nga ai. Yesu gaw hkye la madu sha n-ga, shinggyim nga pra masa hpe garam sharai lajang ya ai wa mung rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta kaja ai Samari masha ngu ai ga shadawn hte tsun da nga ai. Ndai ga shadawn gaw grai ahkyak ai hte tang du ai ga shadawn langai mung rai nga ai. Dai ni na ten hta nawku hpung mying lang nna garan ginhka ai lam, n tara ai lam ni hpe tawt lai nga ai. Dai ni e, anhte gaw ndai ga shadawn hte lakap nna, Yesu gaw grai gwi hkrim ai shinggyim nga pra masa hpe garam sharai ya ai wa sha n-ga, hkye hkrang la ai Madu re ai lam hpe bai sawn yu nga ga. Ndai ga shadawn gaw Yesu hte seng nna mu mada lu ai lam mali hpe e tsun mayu ai. Langai hta e, Yesu gaw lachyen ginhka ai, n ju n dawng ai lam n nga ai. Yuda masha ni hte Samari masha ni gaw prat tup e hpyen hku nna nga lai wa ai. Chyum laika hta Yuda masha ni gaw Samari masha ni hte hpa mung n galaw na hte, Samari masha ni gaw ahkaw ahkang lu yang, Yuda masha ni hpe jahpoi asawng nna, prat hpe yak hkak shangun lai wa ai lam tsun da ai. Luka kabu gara shiga hta anhte hti lu ai lam langai mi hta, Yesu hte shi a sape ni Yerusalem mare de sa wa ai shaloi, Samari mare hku lai di ra ai. Samari masha ni Yesu hte sape ni hpe ninghkap nna, n hkap la lai wa ai. Dai hpang, shi a sape lahkawng ngu na Yaku hte Yawhan gaw, "Madu e, sumsing lamu kaw nna wan yu hkrat wa shangun nna, shanhte hpe hkru kau na matu, anhte hpe akyu hpyi shangun mayu ai kun?" ngu nna pyi san lai wa ai rai nga ai. Yesu gaw Samari masha ni a kyang lailen a majaw teng sha hkra machyi ai rai tim, shi a mauhpa lam gaw shanhte hpe galoi mung n ju n dawng ai lam n nga lai wa ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta, tara sara langai mi shi hpe san ai shaloi, htingbu ngu ai gaw kadai rai ta? Yesu gaw Yuda hkinjawng hte Lewi masha ni htan grau ai hku nna, kaja ai hte matsan dum myit rawng ai Samari masha hpe htingbu kaja a katsi ningli hku nna tsun dan lai wa ai. Yesu gaw Samari masha ni a nyet kau hkrum lai wa ai. Shi mung shanhte hpe jahpoi asawng mai galaw nga ai. Rai tim, de a malai shanhte hpe shakawn shagrau nna, prat ban shagu a matu, tsawra myit hte matsan dum lama ai lam a katsi ningli hku nna shingdaw da lai wa ai. Lahkawng hta e, Yesu gaw htung lailen hpe lai di kau ai. Yesu gaw htung lailen ni hpe n tara ai hku n gyit da ai. Gara nawku htung hta rai tim, htung lai ni gaw ahkyak nga ai. Nawku daw jau ai lam hpe loi ai hte hkrang shapraw ai hku galaw ya ai. Rai tim, shanhte gaw absolute n re ai. Shanhte kaja ai hte matsan dum lama ai hpe ninghkap ai shaloi, shi gaw dai htung lai ni hpe tawt lai kau ya ai. Hkinjawng wa hte Lewi masha yan gaw awu asin byin na hpe hkrit ai majaw, ndai bat na ga shadawn hta hkala nba hkrum sha nga ai wa hpe karum ai lam hta hkrat sum mat ai. Hpa majaw nga yang, hkinjawng wa hte Lewi masha gaw awu asin byin na hpe hkrit lai wa ai. Bukhawm laika hta masha langai ngai a moi mang hpe hkra ai wa gaw, sanit ya tup n san n seng ai wa rai nga ai, nga nna, daw kaba 19, daw kaji 11 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Hkinjawng wa hte Lewi masha yan gaw, hkala nba hkrum nga ai wa lama na si taw yang, shan gaw awu asin byin wa na hpe hkrit ai majaw, shi hpe n karum lai wa ai. Samari masha hta mung, dai zawn pat shingdang da ai tara lam ni nga ai rai tim, hkala nba hkrum ai wa hpe karum na matu, shi gaw pat shingdang ai lam ni hpe lai di kau ai. Shi gaw hkala nba hkrum nga ai wa kadai re ai hpe n san ai sha, shi hpa ra kadawn nga ai hpe mahtang san lai wa ai. Yesu a matu shinggyim masha ni a ra kadawn ai lam gaw, htung lailen ni hta grau ahkyak nga ai. Masum hta e, Yesu gaw htingbu wa hte seng ai lachyum nnan hpe bai tsun dan ai. Yesu gawn htani htana asak lu na lam hte seng nna, Chyum laika hta hpa tsun da ai ngu ai ga san hpe htai ai shaloi, tara sara wa gaw, na a Madu Karai Kasang hpe, na a myit masin mahkra hte, na a wenyi mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga nna tsun da ai, nga nna htai lai wa ai. Yuda masha ni a matu htingbu wa ngu ai lachyum gaw, Yuda manang ni hte Yawe Karai Kasang hte ga shaka da ai maigan masha ni hta sha madung tawn tsun da nga ai. Kaga masha ni hpe htingbu wa hku ngu nna lachyum hta n lawm ai majaw, shanhte hpe tsawra n ra ai ngu hkap la da ai. Talmud tsun ai hta lawm ai Yuda ni gaw sumla nawku ai ni hpe Hkrit tsang hpa byin wa na aten hta n mai hkye la ai, n tara ai hku hkam sha ai ni hte makam masham htak mat ai ni hpe pyi dai de woi shang wa na ngu ai hpe, Yuda masha ni hpe matsun da nga ai. Hkinjawng wa hte Lewi masha wa gaw, ndai wa kadai re ai hpe mung, gara hku nna dai shara kaw taw nga ai hpe mung n chye ai majaw, hkala nba hkrum ai wa hpe n karum ai sha lai kau da ai rai nga ai. Lama na shi gaw maigan masha rai taw yang, shi hpe karum ai a majaw, dai zawn hkrit tsang ra ai lam ni hpe hpa majaw hkam la na kun, ngu nna shan myit lai wa ai majaw rai nga ai. Yesu a matu ra kadawn nga ai kadai mung htingbu wa rai nga ai. Bai nna, kaga masha ni hpe matsan dum ai myit madun ai wa gaw, htingbu kaja re ai hpe sakse madun da nga ai. Yesu gaw htingbu ngu ai hpe ningmu gyip ai lachyum shapraw hkap la ai hpe tawn kau nna, ra kadawn nga ai wa ngu nna lachyum shaleng da lai wa ai. Yesu a matu dai zawn re ai masha hpe karum na lit langai sha n rai, tsawra myit madun ai lam mung rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Mali hta e, Yesu gaw htani htana kaja ai Samari masha re, shinggyim masha ni yubak mara a majaw hkala nba hkrum nna si wa na aten hta, kaja ai Samari masha Yesu gaw ndai mungkan ga ntsa e nga nna, anhte a hkala nba ngu na ana ni hpe shamai ya ai. Samari masha wa shi a gumhpraw jai lang nna, hkala nba hkrum ai wa hpe yu lanu hku ai zawn, Yesu mung shi a asai hpe ru kau ai hku nna, anhte hpe yubak mara kaw na hkye la ai. Shi gaw anhte hpe shi hkum nan yu lajang ya ai sha n-ga, Samari masha wa hkala nba hkrum wa ai hpe manam jarawp madu a lata de ap ya ai zawn, shi madu lahkawng lang bai du sa ai ten du hkra, anhte hpe yu lajang na matu, nawku hpung a lata hta ap da ya lai wa ai. Tsawra ai hpunau ni e, anhte gaw yubak mara a majaw hkala nba hkrum ai shaloi, anhte hpe shamai shatsai ya na matu, sumsing lamu kaw nna yut hkrat wa ai, dai hkye la Madu Yesu Hkristu hpe e chyeju dum shakawn nga ga law. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw ladaw hta laban 15 rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Tara Jahprang laika, daw kaba 30, daw kaji 10 kawn 14, Kolose, daw kaba 1, daw kaji 15 kawn 20, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 10, daw kaji 25 kawn 37, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni nau nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Prang Kachung Jau a seng, dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau a seng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng gaw, tsawra ai kanu kawa ni e, mi de anhte naw kaji nga ai ten hta, 2000 ning hta mungkan htum na re, jahtum nhtoi du na re nga gaw, dai ni rai sai, masha shada da, sat hkat nat hkat, hka hpyen wan hpyen, nnang nawn, muru ni hpyen kaw amyu myu hkrum sha wa ai. Dai majaw, manang wa hpe tsun shaga ai mung sadi ga, manang wa myit n pyaw hkra n mai galaw ai. Karai Kasang ni sai hpe dum ga, manang wa hpe kaja ai galaw magang, tinang a matu hkrak magang re ngu, ngai myit dum lu ai lam hpe tsun shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Hkungga ai nsen shapoi lamang ni hpe hkap madat n-gun jaw nga ai ni yawng hpang de, ngai mu mada, sumru myit dum lu ai lam hpe kalang mi bai gam garan dat lu nngai. Anhte nkau mi wa, lama mi rai sai nga yang, galaw hkat ai mi rai rai, manang shada da n ju n dawng hkat ai mi rai rai, ya prat gaw online prat rai mat nna gaw, dai de hkrai mara, mala shala yu n htuk na zawn re ai ni, masha a sari hpe hkra machyi shangun ai zawn re ai ni hpe nawng n mara hkat yang gaw mai na re. Nang kalang mi mara dat sai nga yang, masha yawng bai mu mada, dai na na manang jan manang wa ni a sari tsawmra hkrat sum ai sha n-ga, nang na matu mung, shi na matu mung, grau nna n ju n dawng ai lam hpe byin shangun chye nga ai re ai majaw, majoi makoi lai ntsa de nau n mara ga, tsun yu yang, nan hkrai dinghkrai bawng ban jahkrup nna, tsun jahkrup bawng ban la ai lam gaw grau kaja na re ngu, mu mada lu ai lam hpe karan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut hkai jau a seng, kut hkai kaw shanu nga let e, gan bawng magam bungli a majaw ya ten mi wa mung, wunju kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, RVA de laika ka bang ai hta, n chye n chyang ai hte ka bang dat ai shiga ni hpe hkam madat hkam la lu ai majaw, grai myit pyaw kabu ai. Shut shai ai lam ni law na sai, myit hta rawng ai hpe asan hkawn hkrang hkra n chye ka shagun ai rai timung, myit galu kaba ai hte hkap sharai hti shapoi ya ai tsawra ai magam gun ni yawng hpe grai chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, lasum yaku mahkawn da ai, Nu Yen Wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta Mai Hkawng kaw majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai, kana Nbrang Htang San kun dinghku nta masha ni hte, kana Lahpai Bawk Jan kun dinghku nta masha ni, Gaidaw kaw shanu nga ai, kana Lahpai Htu Tawng kun dinghku nta masha ni, Miwa mung kaw shanu nga ai, kana Lahpai Ji Sam kun dinghku nta masha ni, kana Lahpai Htang Nu hte kanau Lahpai Hkara ni yawng, du nga ai shara kaw na myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte shadau buga hpe nnan woi de hpang ai, moi na ji woi ji wa ni yawng hte, ya nga taw nga ai anhte a shadau mare buga na, nu wa hpunau makyin jinghku manaw manang ni yawng hpe marit myit dum let, shadau mare buga masha ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja shim lum ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu nga nna, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du shanu nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn let, ya ten anhte Wunpawng mungdan n sim n sa rai, majan byin hkrum nga ai mare kahtawng buga ni hta n hkrit n tsang let myu hte mungdan hpe tsawra nna, shawng lam majan pa hta hkawm sa nga ai share ninghkring ni yawng ngwipyaw simsa ai hte hkawm sa let, hpa agung alau n hkrum ai sha, Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai chyeju hta hkawm sa lu mu ga, ngai shayi sha du nga ai shara kaw na, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng hkap ra shara ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, Zaubung Jau Ginwang Mangwin mare kaba kaw shanu nga ai, Hputdoi Nbrang La hte, ning, ma ni yawng hte hpyen yen dabang kaw nga nga ai, Ba Tawng Yan ning, Tsapbawk Hkang Da Naw, Ni Bawk, Tsatdoi Hkang Da La, Ni Doi hte dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya, kanu wa poi nhtoi hpe myit dum let, Nu Yen Wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Rai tim, sinkaw hkum hkra shakut ya ai mung nu yen wa, dai hta grau kaba ai tsawra myit hta, shakut ya ai mung lu, yen wa. Dai hta grau kaba ai tsawra myit hta, hpa mi naw nga a ta? Myi pyi hte shangang da hkrum ai gaw, lu yen wa. Mungkan ginra hta hkrum wa na shingtawng poi ni hta, hkrat sum hkra mai si hkang let nu yen wa shapan ya. Kasha ni rawt jang na hpe shingkang let wa ai mung na, salum chyinghka galoi mung hkaw dan da, lu yen wa. Bai lu na, n myit mada, jaw na hpe sha shan myit na, rang mung nyan mung bai nna, lu yen wa a tsawra myit da ba. Chyeju dum dik ai nu yen wa, chyeju bai dan lu na hpe myit mada, gat tim htang tim htang nna, shakawn ai ga, tsun ma. Singkaw gung yang jen man wa na shan lahkawng chye ai. Rai timung, gaw hkungga shakut ya ai mung lu yen wa. Dai hta grau kaba ai tsawra myit hta, mi naw nga a ta? Myi pyi hte shangang da hkrum ai gaw, lu yen wa. Mungkan ginra hta hkrum wa na shingtawng poi ni hta, hkrat sum hkra mai si hkang let nu yen wa shapan ya. Kasha ni rawt jang na hpe shingkang let wa ai mung na, salum chyinghka galoi mung hkaw dan da, nu yen wa. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.